Hello everyone, welcome to my another video. Pini neli nanglitum aphan ekta eson video nangpaklang-ji pu. Laso video abang ke lahelo menthu, koson ma kabonai. Mane tibok amenthu ba tumtap amenthu ba ketok amenthu pu mati di. Laso amenthu kosonsi hem along kabonai ma pu neli nangpaklang pon-ik po nanglitum aphan. Pini ke bojar alongsi kenam nam mati di kadokave ta. Seta nelitum ke bojar along namne, nelitum ke hem si kabonai. Hem alongsi kabonai nai nelitum ke. Lasi kosonsi kabonai ma pu di nanglitum nanglangdun-iknon, kecheng pen video kecheng pen kejut an nanglangdun-iknon. Anke chinipo nanglitum, mane menthu, ketok amenthu lo kosonsi hem along kabonai ma pu. Anke nanglitum ta bonai thek dun-iknon, skip kori-detnon, anke nanglitum chinipo, kosonsi ketok amenthu hem along kabonai ma pu. Neli lamso elo, video abang pangcheng-ik-lonang. Pini ke bethi amenthu, arjulong apakreng jo. Ketok amenthu kabonaiji pu, lale kipu pule tibok amenthu, ba menthu tumtap pule kipu pu, lason amenthu kabonaiji pu. La kecheng ke di, bojar pen menthu akreng van nangpo, anke la ingrap-en nangji, akedak, kopine chupi tho, kopine ne do mati di, lason ingrap-en nangpo, anke la lang along jo nangpo, batai isi bak ta chok, kalite ingduk lamji, la jo-et nangpo, anke lason arni along tilok nangpo, alang apakreng aphan he. Ladak ke ajat api nangnelo, la hem le kedang dang hedi, sang ahor he, la pidun nangpo, kap isi bak, la bisi ta nangne. Lapen la do-an amenthu ta la ahor pen pu mix labangpo. Samus pen ta chok, iri pen ta chok, la lason levi ta chok, pini ke lasonsi bonai. Hor angnim dokok jibon pu nangtum matha nangne, dak ke hor angnim ave, sap ta, angnim aphi ong nim phru ong ajat lo. Anke la 5-6 minute aphan hedi, pu dipchek ra bikok nangpo. Jo langtha, la menthu along hor abang lapu chimix lo, lasi ingduk so pason lo. Jo pini menthu ketok apangcheng lo, ketok pule tok lam lam de nei kali, tok hoi hoi kisit ajat he lason nangji, lengkum pensi ketok, plastic abhoyam alongsi ketok, lapen mo la kup he nangpo kup pen. Oh, menthu lale tumtap amenthu ba tibok amenthu pule kipu pu he. Lason amenthu ke netum namne, netum ke lason pini bojar pen menthu akreng vanpo, anke lang pen champo, anke arni along pakrengpo, anke ladak lason hor pen mix po hedi, anke lasonsi ketok tok. Anke lason bhoyam pen kup het nangpo. Lahelo amo pini ketok amenthu lo. Ladak ke keterpo hormu kejat ta avelo. La menthu cham-e ajat si pini ketok. Ladak ke hor anchot la kebidun kemix dun. La kup het nangji to ho. Ingpudun nangne. 3-4 din bak binai la-an aphi si chonai to ho. Anke anglom ta dopiklo. Lason arji ding ong anglom do-onglo amenthu hedi. Jongsi nanglitum chobonai-ik lang pulote lason chobonai-ik tha. Lapen anglom ta dopiklo laso amenthu ke. Ke nanglitum bojar amenthu namne pin achoklo. Ante nanglitum theklong-iklo ke di menthu kosonsi hem along kebonai ma. Nelitum ke lason amenthu ke bojar along namne. Nelitum ke amenthu akreng nampo, anke hem alongsi tokdet titi lo. Nanglitum ta bonai-ik tha. La kabonai pen nanglitum ta cho-ik longlo pulote bojar amenthu abang ke nanglitum ta tini-ik detpo. Lasi bonai-ik tha lason amenthu. Ladak ke na aketer ajat ta avelo. Bojar along kenam apot ke ili chinine mati di, mane ter-o ta thek ba terte ta thek he. Seta hem along kabonai apot ke mena riteng ke si mek theklonglor pensi chebonai, bonailo mati di. Lasi hala abang ke, ajat ta avelo he ladak ke. Ladak ke pidun ke matro hor abang mix un-e asapso hedi. Anglom pado-an he. Ako matha-ik nangne je hor angnim dobon, hor angnim ta ave, nim phrupik. Lake aphi ong, angnim me-ong jalo, mane nim phru angnim. Chobai te nanglitum bonai-ik tame. Anke mo nangthan-iknon nanglitum kabonai ta koson ma, mane chomesen ma cholodak ma nangthan-iknon, anglom dopik netum along kabonai ke. Ajat pidun nangnelo ladak ke. La simple lo, lasonsi netum hem along kabonai nai. Ketok amenthu he. Jongsi nanglitum ta amenthu kabonai pen, anglom do ma ave ma hedi nanglitum nangthan-iknon. Comment section along nanglitum ke comment ta nangpi-edet titi. Nangchingki-iknon. Comment nangpilo pulote chinipo je nanglitum pen neli kachingki-ik pu alam abang. Non ke nanglitum ta comment nangpi-edet titi. Lasi comment nangpi-iknon. Ti nanglitum comment along nangthan-ik veknon. Nangthan-ik-iknon, nanglitum ke nangthan-ik-edet titi ke, ajat ta nangchingki-edet titi ke.